Halo semua teman-teman, baku dapa deng kita Patrick di sini. Ini video pertama, sebenarnya ini bukang video sih, nda video-video amat. Tapi ini lebih sama dengan siaran suara begitu. Jadi teman-teman nda perlu biking saki mata mo haga di handphone. Pake jo itu headset kong dengar jo sambil teman-teman lakukan aktivitas lain. Atau sama dengan so mo tidor malam begitu, boleh sambil dengar ni suara ini. Tema kali ini kita mo bahas tentang tanya kwa dulu. Ngana nda mo tau kalu ngana blum tanya dia pe perasaan. Teman-teman, hari-hari ini banyak orang jadi korban PHP. Jadi ada cowok atau cewek yang tuduh seseorang yang dia suka kase PHP pa dia. Padahal sebenarnya bukang tu cewek atau tu cowok yang kase PHP yang salah. Tapi mungkin bro atau sis yang sto cuma berharap mar nda mau mo tanya. Jadi kita mo bilang, tanya kwa dulu, bro and sis. Karena torang nda akan mo tau orang pe perasaan kalu torang nda mo tanya. Karena kalu cuma dia basikap bae-bae kong torang so nilai dia itu bae-bae, samua orang pasti mo bae-bae pa orang yang bae-bae. Kita pun biar pa orang tanda suka, kalu orang itu bersikap baik pa kita, kita pasti lei mo bae pa dia. Jadi sebenarnya torang nda bisa ambil kesimpulan bahwa, oh, dia ini suka pa kita, dia kwa bae-bae pa kita. Oh, dia mungkin dia suka pa kita, soalnya kwa dia pe perhatian skali. Torang nda bisa begitu, teman-teman. Ketika torang berpikir demikian, torang akan berharap. Dan kalu torang so berharap, itu bahaya. Karena itu akan menjebak torang pada satu imajinasi yang sebenarnya itu liar, kalu dia itu suka pa torang. Torang terjebak dalam satu pemahaman yang salah deng torang pe diri sendiri, juga dengan orang pe diri. Torang suka seseorang yang torang pikir suka pa torang. Dan torang bahagia karna itu, padahal mungkin orang itu nyanda suka pa torang. Akhirnya, seiring waktu berjalan, orang itu nda pernah tanya pa torang kalu dia cowok. Karna nda mungkin cewek batanya pa laki-laki, kan. Kalu dia cewek, torang kecewa ketika dia ternyata so jalan deng orang laeng. Ternyata dia jadi deng orang laeng. Torang kecewa. Masalahnya ada di mana? Bukang orang itu nyanda punya hati atau nda menghargai tong pe perasaan, bukang, teman-teman. Masalahnya adalah torang nda bertanya. Torang suka, torang kagum, tapi torang malu mo bertanya. Mungkin teman-teman bilang, "Kalu Pat, kita dang parampuang, bagimana kita mo tanya?" Ini yang sebenarnya jadi masalah pa orang-orang Indonesia umumnya. Kebanyakan cewek-cewek ya, khususnya orang Indonesia itu malu mo tanya perasaan. Sebenarnya sih nda apa-apa kalu menurut kita. Karna mana pilih jo, pilih jo. Malu saat torang tanya dong pe perasaan, torang cewek to, torang malu saat mo tanya laki-laki pe perasaan. Atau torang mo saki hati, malu, kalu torang so bilang-bilang pa tamang-tamang, si cowok A, si cowok B suka pa torang, pada akhirnya dia jalan deng perempuan laeng. Mana mo lebe bikin malu? Ya, yang pasti yang kedua, kang. Ketika torang so cerita orang, tadekat deng dia, tadekat deng dia, kong akhirnya dia katu jadi deng orang laeng. Itu lebih memalukan, teman-teman, ya, for cewek-cewek. Jadi, nyanda usah malu untuk tanya jo kwa. Contoh, depe nama Patrick, kang, sama deng ta pe nama. "Patrick, ngana kwa sebenarnya suka pa kita atau nyanda?" Gitu. Jujur dang. Kalu memang suka, bilang no ngana pe perasaan. Kita lagi tunggu ngana pe pertanyaan, karna kita nimau kita mo terjebak dengan ngana pe kasih sayang, dengan ngana pe perhatian. Jadi lebih bae jujur jo no, begitu dang. Nah, for cowok-cowok juga, jangan pernah menilai cewek dari dia pe balas perhatian. Torang tanya di WA, "Ngana ada ba apa?" Oh, tu cewek balas, "Oh, kita tidor-tidor." Ngana dang, jangan pikir dia suka pa ngana dulu, jangan, ya. Karena itu namanya perempuan. Perempuan itu otomatis akan baik-baik kepada laki-laki yang baik-baik. Jangan cuma karena dia balas bertanya, ngana so pikir dia suka pa ngana. Jangan, bro. Alangkah baiknya ngana langsung jujur ngana pe perasaan. Kita kwa, Patricia, kita suka pa ngana. Kita pingin dekat deng ngana. Kalu ngana memang punya perasaan yang sama, torang dekat no, biarpun belum jadi, tapi ngana paling tidak so tau dang bahwa kita ini badekat pa ngana karena kita punya perasaan pa ngana, begitu dang. Ya, teman-teman, tanya kwa dulu. Torang nda akan pernah tau kalu torang belum tanya. Sampe sini dulu untuk podcast kali ini. Selamat menikmati ngoni pe hari ini. Kalu yang mo tidor, selamat tidur. Semoga mimpi indah. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe kalu masih suka dengar ta pe suara besok, lusa, dan seterusnya. Selamat malam. Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa berkati pa ngoni samua ne.